Ơi bó bưởi tì khai thang cả. Nó man ra khang ke yak yak sebai ơi bosta dai khaso boi tei khikler jang jaচ্ছে borok. Hello guys, nong ni baga haino haite kaisa video tubi feka. Ngai tinini video hangkai narok thumbnail tei title nugune saimang khana. Ngai tinini video belai khano interest ngai. Ngai tinini video hangkai chela khoroksa auto phalai tek wini buri kalang khari thangka. Bihigno khibui. Ngai bayap sang narok nai tongdi ani video paya sak. Ngai tabu bonarok ani channel no subscribe khai kunga subscribe khai di. Ngai te bell icon chini di. Ngai te bonong ni bagai video kaham tunani bagai. Nggak pada bayar song tabu video nalainnya. Auto kahama no se 20,000 ka phalai an besai bưởi trang khai thangka. Hangka ko a bưởi ni bagai bo bithi bosa kha. Bithi sabai kok sa ne singgang ka porman mang sanu ke salja ke ang naisyo moi porman bo mang kha. Hanggang ke naisyo mang bini auto wono bưởi porman mang kha hangke bisar bo kalai kha. Nok Oh, celan bung kita mau. Sonji debroma. Bin parakhe. Bin parakha osu koloni. Nin parakhe. An parakha ora takor jala kher thagor. Bumungkhe. Bumung an podoran debroma. Tam auto kahamana ekdom ketal da. Tam abno de 20,000 ke phalai thang. Ani auto to kahamna ambai songsar choli jongo amno no phalai bo bưởi tei khai thangka. Boron bưởi ti khar tha. Bưởi boroni takor jala ni batani. Bưởi bumungkhe. Bưởi bung ka songita. Bobai thang nin ke nubagi saimangka. Engko ayang bong ni nok ni borok mi uklango 3 tarigo phungai kheno a bưởi ongkhri phaigya ni sawa ani bo saibo adine no auto phalo engko borok nei nyon thangka ni mawan soka No man ra khang ke yak sebai ơi bosta dai khaso boi tei khikler jang jaচ্ছে borok. Tai kun kong nanyar tai police palas kun kurei borok ni asake songsar no nosto kala besasa kanyang tongha bola siada besamang ni besasa sikala kotoma kai khang ke sukse mane tongha bola siada hano bihia manja ka wasi yakung sasuri tai kun kok kurei Hyderabad to phangte Bangalore phangte je jaga panang teng bono buthari hagor phobiri damte chutarong no sinal chutarong no Bono simia pura sarati pon khobai sagata nangkena. ang saratir pero jotoni besai besan kongon sai jonghang tamani tambuni jotoni no songsar onek sitrang tongbayu jotoni gesep tongnani tabu mairum dam hati somso dam buri rok boro mane sanai selai auto gari ki salok tongo ba se bon bahaduri phunugui boino buri tik khar thang faja a gari pani rong no bang jolio bo gari se phalan thangi jong hongkang ke big besano sungdi phone number phan nadi nin besani gari le kubu ja phalna na kya o kongno kaisa sungui jotono bike phalang thong gari phalang thong scooty phalang thong jotono yasage sungdi big besano haya sara buni manani yaktar di rang phan tong thong Engko je saratir pura je buni bihik buni besai ti kharnai engko ro 3 jana 4 jana bai ti kharnai rokno abro pura nongjoli tongata tawna. yang bebang non joli jak jotono joli tongwang ang amo sung buri rok ba bisi saus kare rutugui mia joto sola baira tongnai anang phayong thong ani bar dara ba ko basi phangthong jotonon sawang ko manja khangka tai kuno kokta sari thabra phungphung tamre yakung sebai nei hakor dairdi Nangla wasipan mama buka mahai je buitala tongnai rokno. mala ma buya khwang manja khalang bo bunani musungwan tep thamji sinar manglang angka Bai oma hai rok muthaknai ada sanya tabu saratir pura tebo muthakna bagai jing moti sawa yang jagatar di borokno oma hai rokno sokmor jaman no hnoi jing bo khasi ke tisai tongka ke tabu sujor ke bo man tipse bariu bari tongo do abo bari man karon ka police rong thekengo borok tabuk sung jes no pano romai bisar khaila kengka police phagyang ka je bunai rok no ka kaham o je bujang nai rok ka hamia bunai rok ka hamiang thango je o bujang nai rok ka kaham no kahamngi thango bong no khar dini nyai police rok ka tep tisajak maing jawang manja khangka tai kun ko kre police palas kre parani borok parabasi basa di tako buku basa di ar tai police kre manja ka sida yakung sabari di tai kun ko ta sadi oma hai je buri bun bihik bun besai ti kharnai rokno tipse maya khani bango chwa khanawoi maisar woi tipse mangso mungso sai nogo jagarnai rok bango bongno tan chana e amono jarjari besai besa janjani bihik besa gopalo kala khangka jotono khobja go sini chomini go tabo o khari phaine rok omosuk bara bango je bara tongnai malik amara tongnai malik boni besai bai a buri tong hangke bo bahai ma tong khamo boro baske bara lai jong tai kun kok sana kre sida boro tam ga chomini chukti sida nongkhalayo hating layo asa khari phaine ro bebo chomini go tong tabuk bara amnang bagan joli wang je tonai rong no bong ni besai besano kubulei bong bihik besano kubulei kharja ka borok bahai ma tong no bong no jaga ro hai re tong
borok se jagar sitai bari tongo or khari thanai ro Bangalore khari thanai bo somini go tongo samajing samai ni khari thanai ro bebak tabuk somini go bara tong tong ang nugui tong bele somini thang thang ke abo je bara ro nai ro bong i bisai bisabai bong bi bisabai kubul ko borok bahai ma tong khamo ang koron joliwo ang bong no re ba jaga sri yang borok borok tong nai buiba susai khalai thoi tong da ma khari thanai ro lasi ni bo susai pen khalai ma thai to bong nang jagariya tam ke kasih man nin mote hengkang ke sare tirpro bari masa bari abo bari man karon hengka police rok borok romoi ruwa sapta kase ke phiogo khibi ruwa hengka paran borok ba kisa misa boi ruwa bong na bo te psti sama kelayo mas sapan hakor phokjang ma bonu gya bakana siljang ma bonu gya ke bu yak bere ma bonu gya ke borok bari sinan bele tai bo bu thari thani lili lala ka phonu goi khasi phonu goi tisanya la wasa ke borok engrang nai sab butane boke para basipan ma butanai tako bukupa ma butanai joton basayom hai so komoria nung ke tam busiwa se jol jakha busi jol jago tabana hana joni ko songsa nostong te ndi ba somoy aningi mano somoy boningi mano abo to thik करे jabo busarok se lasina ke tabo kha sikla koto ro bor ka thik singi tong bai srai ro ke bor srai ro tam sikar nai busa pori ro hun thangla ti ro deli no bong na ra hamjang la ji khar la ji ne ja toni toni bai ba lasia da bor busa ka khen ka tabo suk mana ni ngi tong kha bor tabo bor do busa no phring ba tam ni se phring nai boro tam ni se phring nai busa kotok sor thi din de busa so ulta kotok sor thi jo tong tong si bong bodala lasi unyai bor lasi na la koi lasia da bor hisapa na manja khatai kono kokta sari sida hakor phobiri di ang tir hai sang liya bo haja ta sharia nin mote hengkang ke borno phurngnan hengkang ke ekta no jagaria ton nang nai jama hai bara sta ton de mong no tu sta ton di nu khang ke ros rohi de nu khang ke ros rohi di nogo jar no kuri di ba rei rohi di apuru tameng bor susai pan khalai thi tong phalai teng ka ge miang ke to tonala jaga malik rok tar ro dhini ma hnuang o bara tongnai ro bara tondrone ro borok somoy siapan mano borok khari ja phai sosi hisang nai da nu geleng joton yangon su phun tongo sikon ja siko tabo nang ma nyek se phun anya reng tongkha nu gya tongo haja joton nu go ke bo nu gya kerei rang ni bagai tono somoyo bosai bosa kubul jagai mano ঠিক kerei omo sob seng ke beri rong sago se nungko dos selama neng beri riang ke borong sela thang nongai bo bo sela thanai ang tu seri yang ke thani an nogo tabo selama sa phaila banu jaspan khalai jong phakya angre seri yang ke paran borong no ringai bo bisar khalai jaka bo boron phairang naisa joto kisu ko beri rok se beri nyos joto kisu puna nang nai ang kahasi ang kun sela rong jolia berei joto kisu berei se angre seri yang ke neng borong thangi mana buskang rogo ma ya pri chezak jotok da matong kota bari masa bari tong kha deling kharo biro ma ke buskang rogo ma he nin je sama hai jaga ton ria nogo habriya para habriya ba hai rog ada sai no rang ni jera lup hungkang ke bo jagar nai lang rang lup kering ke bo jagar gelak omoti rong nong ke joto jaga phun khalai nai o jaga nong borok sokoi tong phake saklai redi nang ke yakung yak sabai pan berai ton man am phan chau yakung yak bera uini sika ge sida kene ya nasik re ka ge jaman maya abas na le nang sinai joto no singman ke buskang go ma hai moda muthak jaman lai no om hai gele muthak jagya police rok bo kisa pan ya piri seya om hai ke muthak jagya police rok bo tabo kisa manjak ti khang ke na bongi salnai saltam tontire phiogiri reka abo tai bus tomung phrengi re ma kalai tongo nge borok sobai kara dondo suri yang ke borok boroni ko loi sarsine bo thani tabo anang bai ko phano rom jaginai kara dondo ro jagla sa thani bo borok kharang nai ba khara gya ke bo borok se phiogoi tono hungkang ke ba tepс englai tongsho sahar jago nang bomong ke ani bumong ko sobita debroma para ke para ni